Halo, selamat pagi. Menjelang siang. Napa ini durian montong. Kacili bagini, so babua. Napa depe bua pende-pende. Tuh, banya depe bua. Umur 5 taong ini so babua dia. Banya depe bua. Ya, bagi pecinta buah durian, boleh babeli depe bibit. Napa? So ada bukti ni dia. So babua. Ini masih pende-pende dia. Baumur 5 taong ini dia so babua bagini. So dua kali babua ini dia. Mar depe bua blum ini, dia blum tua. Masih kecil-kecil. Ada yang tua, ada yang masih muda. Banya depe bua, pende-pende dia. Kalo mo petik akang depe bua, boleh tidor. Sambil tidor mo bapetik bua, depe bua. Napa depe pohong? Masih kecil dia. 5 taong, umur 5 taong ini. Ini lagi. Depe buahnya lagi. Pende sakali dia. Biasa mi tidor, mo dapa petik ini depe bua. Ini depe pohong. Masih kacili. Banya depe bua. Yuk. Ayo ibu-ibu, bapa-bapa yang ingin batanang pohong durian, durian montong. Ada depe bibit. Napa? Pe basar depe bua, eh. So dua kali ini dia babua. Pende. Ayo, silakan ibu-ibu, bapa-bapa yang suka babeli bibit durian. Napa depe contoh, depe pohongnya. 5 taong so babua dia. Pende. Ni basar depe bua. Ada sekitar 5 kilo sto ini depe bua. Blum tua juga ini. Tuh. Apa yang pende? Masih muda ini. Makasih.